Provedoria dos Direitos Humanos no Justisa, Virgílio Guterres da Silva, lamenta ho atitude PNTL ne'ebé halo atuasaun hasoru profesór sira. Asuntu ne'e hato'o husi Provedór Virgílio Guterres da Silva ba jornalista Televizaun Timor Post, tersa-feira ne'e iha salaun apuramentu CNE Colmera, Dili. Eis-prezidente Konsellu Imprensa ne'e lamentavel ho atitude Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, ne'ebé kaptura profesores balu, bainhira halo manifestasaun hasoru Ministra Edukasaun, segunda-feira ne'e hodi detein sira iha sela polísia munisípiu Dili. Tuir nia, la iha nesesidade ba polísia atu halo detensaun ba profesór sira-ne'e, tanba sira bá iha Ministériu Edukasaun atu espresa opiniaun, direitu ho profisionál, hasoru identidade públiku ne'ebé kaer sira-nia destinu. Atu informa de'it horisehik, lokraik, hetan komunikasaun husi maluk profesór sira, i ha'u haruka kedas ekipa fiskalizasaun nian ba haree. Infelizmente seidauk bele hasoru ho maluk profesór sira ne'ebé ke iha detensaun. Mas ohin husu buat sira ba fila. Mas iha ne'e, publikamente hakarak hato'o provedór nia lamentasaun ba públiku. Primeiru, lamenta ho atuasaun polísia ninian hasoru profesór sira, tanba la iha nesesidade ba polísia atu halo detensaun ba profesór sira. Primeiru, profesór sira-ne'e bá iha ne'ebá espresa sira-nia opiniaun, sira-nia direitu konstitusionál hasoru entidade públika ne'ebé ke kaer sira-nia destinu. Entaun, la iha nesesidade ba polísia atu halo apreensaun. Polísia iha obrigasaun atu garante katak manifestasaun ne'ebé ke profesór sira halo ne'e la prejudika servisu ka interese sosiál. Polísia bele esforsu atu, oinsá ema bahasa Indonesia, membubarkan, atu dispersa. Atu dispersa atu ema bele fila ba, la presiza bá kaer, sama ba rai halo tortura sira. La iha nesesidade. Ne'e violasaun ba direitus umanus, violasaun ba direitu konstitusionál ema nian. Tanba ne'e mak lamenta tebetebes ho atuasaun polísia nian atu halo detensaun ba profesór sira. Ita hotu akompaña. Problema ne'e, ne'e la'ós, ne'e problema Estadu nian atu haree ne'e profesór sira. Balun ninia estatutu, ne'e ita sei haree, kontratadu tinan 10 resin, depois, mais sira sente katak sira la konta, sira iha direitu ba hato'o. Agora, problema ne'ebé ke provedór hakarak hatene mós, se iha esplikasaun klaru, esplikasaun ne'ebé ke apropriadu husi Ministériu Edukasaun kona-ba sira-nia servisu. Bainhira iha esplikasaun klaru, iha komunikasaun ne'ebé ke klaru ba ema sira kona-ba sira-nia situasaun, ha'u hanoin demonstrasaun sei la mosu, manifestasaun sei la mosu. Polísia bele mosu razaun dehan sira iha tendénsia atu hamosu distúrbiu. Polísia iha atu halo saida? Kalan, polísia tenke estratéjia atu manifestasaun ne'e ka mosu loron. Entaun, polísia bele foti medida sira atu prevene atu asaun ne'e labele mosu. Taka portaun ka ou taka buat ruma, halo sira manifestasaun ne'e iha liur ka ou labele ba besik ba, se uza lei be demonstrasaun de 100 metros ne'e. Polísia iha ne'e tenke estratéjia, labele husik ema tama tiha ba laran, halo asaun iha ne'ebá, depois ita bá kaer. Ida-ne'e aprosimasaun kurativa ida ne'ebé ke la serve iha Estadu demokrátiku. Iha Estadu demokrátiku ne'e, polísia tenke iha aprosimasaun ida prevene. Katak haree ema atu viola, ita tenke bá prevene atu labele viola. La'ós ita hamriik subar tiha, husik ema tama tiha, viola tiha, ita bá kaer. Ne'e la'ós aprosimasaun ne'ebé ke kondiz ho ita-nia prosesu konstrusaun Estadu. Ne'ebé, lamenta tebetebes ho intervensaun polísia nian, dala ida tan, ha'u dehan katak la iha nesesidade ba polísia atu kaer ema sira ne'ebé bá manifestasaun. Tanba manifestasaun ne'e direitu konstitusionál sidadaun nian. Ne'ebé, apela ba polísia, se bele liberta profesór sira-ne'e, inkondisionalmente, tanba sira bá halo manifestasaun ne'e sira-nia direitu. Agora problema, husu Ministériu Edukasaun atu fó esplikasaun ne'ebé klaru kona-ba sira-nia estatutu ne'e, esplika. Tanba sá maka sira kontratadu tinan 10 resin, depois derrepente la naruk sira-nia kontratu, ne'e razaun saida? Tanba iha, nia halo análize hela kona-ba lei servisu nian, tanba iha lei servisu nian, laborál nian la iha kontratu ida be kontratadu be tinan 10 nian la. Ema kontratadu másimu tinan ida, ka tinan ida ho balu, ikus mai, ou integra ba funsionáriu, ou sai. Portantu, la'ós be kontratu to'o be tinan 15, i depois halo ema ne'e hanesan dependénsia tiha ona, ema hamosu tiha ona ema nia direitu seluk, direitu ba saúde, direitu ba sira uza tiha ona ba ekonomia, interese ba kréditu, buat sira-ne'e, derrepente ita la hanaruk, ninia direitu lubuk ida, ninia moris ba ninia família, ninia oan sira. Tanba tinan 10 nian halo nia depende tiha ona buat ne'e. Agora ita bá hola desizaun polítika hapara. Bele, mas desizaun ne'e tenke estratéjiku uitoan. Molok to'o iha desizaun ne'e, pelumenus iha rekrutamentu por méritu ne'ebé ke ikus mai garante katak desizaun polítika ne'ebé ita sai ne'e la fó impaktu boot atu viola ema nia. Enkuantu polísia ne'e iha obrigasaun atu garante manifestasaun ne'ebé profesór sira halo ne'e la iha prejudika ba servisu CC nian. Polísia iha esforsu atu oinsá mak bele hakalma profesór sira-ne'e, bele haruka sira fila ba uma, la'ós sama fali profesór sira-ne'e ba rai. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.